West Karbi Anglong, Assam pen Meghalaya ahoi angbong nonpu anta monsam avelang. Athak le monsam do setame arlo arlo abangke chir pen nokso pu asonsi pini Khasi ariso atum inut Assam amotor kevek abangphu aphan katum pradun. Non hetjong Karbi Anglong Live pen kelongdun abirta. Bangso abirta lake Assam, Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi along Khasi ariso atum humni a-Tata Sumo kevek atum aphan katengkhengdun. Karbi Anglong Live pen kelong abirta atengke Shillong rongsopi anat pen nangkachiruibom ahut Umvin pen Mawsat pu ahavar alongsi katengkhengdun. Puthot kenangsot abirta arju-iktha. West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi along puthot Khasi atum katum pradun. Ahoi alam pen kacharvo atomon langno Karbi Anglong asor le ning kehang ave seta Meghalaya anat pen ke kaiketa nangkacharvo aphan kangtonpon ave. Karbi Anglong anat pen kedam Assam amotor humni a-Sumo aphan Shillong rongsopi anat pen nangkachiruibom ahut Sumo kevek abangphu aphan Umvin pen Mawsat pu ahavar alongsi tengkhengdunlo. News Desk Report, Karbi Anglong Live.